Molnom kholai sunga Lamsah bazar laitah a truck khat accident ahi. Hiche hi truck hi accident ahi, lai muna hi highway pangchat. Lai highway hi in Khomoi le Molnom lang Khotuibung ahin. Lai hi bazar touna mun. Laitah hi gari khat itah accident jeng hi, sun hile chu danger tho e. Sun hile sunga um ho hi boina sangtah a to ding hijongle, mi umlou pat ahi jeh a hi, hicham khat a hi safe doh ahi e. Hiche hi e gari. Janhi a pung khat vel, pung khat makhai, pung khat vel a accident. Hilai muna hitia um jeng hi, sung hi hotel a min, ipi hem abol hin sunga hi, lai hitia hi melse tah a um ahi e, sunga toh ho vai kisukha dan u ahi in. Hijongle amaho hi hospital a lhung man tho dan u ahi e. Hiche hi gari chu na, ama hi boina jeh le power steering hi fail ati uve. Chule sunga toh ho hi koima kiha sukha lou. Ahung hoidoh ahile kakisukha be pouve ati uve. Hiche hi gari chu. Amun hi Molnom.